inn kan sak kan ti ding kha aw, tahṭhimnak si. Inn kan sak ih mawi zet si, hiti lenglam ih zohnak khal in a va mawi ve khi inn cu ti si. A ban khal a mawi, a colour khal a mawi, a tlunlam khuh ziangtinkim kha a mawi. Luah thei in kan ti kei cu a sungah va hngah thei in si lo sawm. Inn kan ṭheh thluh zo. Cutiin a ban khal, sithuh khal, a sung ih um ding zate khal na ṭheh le vete in inn ah na va ṭhawn ka ti thlang ding maw? Kha a innpi luah thei in na ṭheh thluh zo. Cumi innpi luah ṭheh, innpi sak ṭhehmi luah thei ih a ummi kha cumi sungah khan, tu kha cu lenglam ka rel si lo sawm, a lenglam cun rem ding zianghman um nawn lo, ṭheh thluh zo. Cule inn sungah na ra cer zik thlang, cuih inn ṭha tak kha. Cumi inn sungah khan nuam zet, thaw zetin a si lo len, diriam tak ih um thei dingah a lenglam inn mawi tak ih kan sak ṭheh le rong kan thuh kha tawk maw? Tawk maw? Inn pakhat ah na va cer ih a sungah thil ummi tampi a ṭul si lo sawm. Curuangah inn sung a nom theinak dingah himi inn von si bang ta sehla ti aw, Pa Hmung tete inn an ra cer ih inn a kawlawngpi men ih ra luah khan inn a nuam thei maw? Inn ah hin um tengteng dingmi thil a um a si. Cumi a um lo le nuam thei lo. Curuangah inn sungah semrem tein kan um theinak dingah inn sung sang ih a ṭulmi thilri pawl kan von dap pei. Ziang si um tengteng ṭul? Pangka. Aw, Malaysia cun buai thlak tak si. Pangka um lo cun aw, ol lo so kho ti aw. Pangka herter dingah ziang a ṭul? Meisa. Kha pangka lawng hmanh a rak ngah lo, meisa ṭul si lo sawm. Inn sangah Malaysia kan theih si, meisa um lo cun maw kan buai reu kho. Zoh si. Inn ka nei, inn ka sak ti men hi rak si lo. Inn ka sang ti men a si lo. Cuih inn sung a nomnak dingah hin cun tengteng in a nungmi, mirang von hmang sehla active maw, a cangvaimi a nungmi thil a um tengteng a ṭul. Cuti ka ti tikah pangka pawl an nung ka tinak si lo. Thil a pat le ih a her a cangvai theimi thil a um ṭul ka tinak si. Kha pangka, electric. Sim hrih uh, ziang a ṭul ngai? Tidai, tidai, tidai. Thupi tuk aw. Kan buai ngun nasa tiah Malaysia khal hi. Tidai rong pih cun a hleice in, nu le pawl va van tum si. Ti hrih uh si, ziang si tengteng ṭul? Hi khe ti ṭa tla. Ha, va ṭhem tio. Mi bik ruat ṭha nasa. Nu se herh sik tengteng ni. Hi khe ti ṭa lam rak ruat fuh tlat lei. Rel hrih uh si, ziang si ṭul lai? Gas. Toilet tla ṭul si, si lo sawm. Toilet tla ṭul si. A lut lam a um rualrual hi a si, a suak lam a um tla ṭul. A lut lam hlir a suak lam um nawn lo le minung cu ziang si fuh thei maw? Fuh thei hlah. Cu lo teh ti hruh si. It tla kan it lo ke maw? Si lo sawm. Ihkhun tla ṭul. Si lo maw? Cu lawng hman si lo, ziang si. Zial phah carpet a ṭul, ruat hnik uh si. Inn ah ka ra lut, inn sang, ziang si, inn thar kan luah ti men kha a ngah lo so kho. A sungah nuam tein na ih theinak dingah cun, tu Malaysia dinhmun tla cu electric le pangka kan neih lawng hman a tawk nawn lo. Ziang si kan van ti bet kha? Aircon kan ti. Ai, aircon lo cun har ngaingai ai, ai. Nan mawh lo, kei khal ka si ve, aircon lo cun a har tuk. Inn sung sang rem dingah cu lawng hman a si lo, hi ziang si? TV, cabu, hi vek tete tla, a vong romantic cu si lo sawm. Pa Hmung te hi thiam nasa, hi vek te maw? Zei nasa, thiam ṭul. Si lo sawm, khi vek tla khi ṭul. A neuh neuh te khi von ruat hnik uh si. Langsar deuh a um, langsar lem lo a um. Asinain cumi pawl kha innpi um luangli khal sehla a sungah a um lo a si len, cu inn um a nuam thei maw? Meisa um lo cun phang hlah uh. Lennak ding pa na hawl rero ding, nu na hawl rero ding. Fate nan hawl ding a hlum tuk, a sa tuk kha fuh thei lo, si lo sawm. Tidai a um lo cun ziang si? Rawl kan ei thei nawn lo, kan bual aw thei nawn lo, kan rim a sia. Rawl kan suang thei nawn lo, Tidai lei in kan buai a si. Curuangah ka von rel duhmi cu innpi sak ti kha innsang kan din ka von tahṭhim ding si lo sawm. Nupi pasal kan nei aw kha inn kan sak ciah in kan von ruat ding. I nupi pasal hawl dan lam thukpi kan feh man lo. Asinain Bible in zum lotu thawn hngawngkol bat tlang uh in ti maw? Ziangtin a ti? Hngawngkol bat tlang hlah uh in ti. Umzia cu zumtu cun zum lotu va ṭhi hlah uh. Pathian dung thei lotu va ṭhi hlah uh. Zumtu le zumtu nei aw uh a tinak a si. Cule tui kan san hi cu buai thlak lutuk kan leilung tlun kan theih vekin mipa le nunau khal theih thei an si nawn lo vaw. Nunau hrekkhat tla cu mipa hnak, mipa hrekkhat tla cu nunau hrekkhat hnak hi mawi an um cu. An ven cu an ṭong awk lo tla cu si lo sawm. An taw vek an merh ṭuai ṭo hi ti, hi tin ma si. An ṭong khal le ti zuai zo vekin. Philippine ram tlawng kan kai lai kha buai thlak tak si. A chau khian tam tuk lawmam. Siang leh lam kha lawmam a chau an tam kha thei lo. Kha khal kha innsungsang tho tho a fuh lo ruangah si. Tiau. Innsungsang fuh lo ruangah. Von rel duhmi cu tui kan san ah hin. Cuti vekin innsungsang khal ah hin. Ai, mipa le mipa ti vek an nei aw men. Nunau le nunau an nei aw men. Thiang le thiang lo a um nawn lo. Asinain mizan ah khan leilung tlun san hi ziangtluk khan in thleng khal sehla kan Bible le Pathian in innsungsang kan nun dan ding in simmi cu a thleng aw dah lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi hi kan kaih hnget ding le kan zoh dingmi si. Curuangah Bible cun ṭhitawknak, nei awknak cu mipa le mipa karlak ah si loin mipa le, ziang si, nunau karlak ah si tengteng ding. Pa le pa, nu le nu nei awknak cu Bible kalh a si. Khuitawk ah kan hmu, Rom ah kan hmu a si kha Pathian in dungtunmi pawl nun, Sodom le Gomorrah pawl nun a si. Curuangah nupi hrangah nunau an ṭha bik. Pasal hrang khalah ziang si, mipa an ṭha bik. Culen cu hmanah hin piangthar cio cio hmanah kawhhran bang aw ti vek tla hi zumnak bang aw tla ṭha. Seven Day si le Seven Day neih kha ṭha mei ka ti men. UPC neih le si le UPC neih tla kha ṭha mei ṭhimnak ah. Baptist le a hiang kiangkap lam deuh si le Presbyterian lam deuh si len zumnak bangpi deuh neih kha ṭha. Cu lo a si le innsang sang ah duhdan a bang aw thei lo. Baptisma thu hmanah buai thlak viau in si si lo sawm. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim in ti tengteng duh um ding. Tawkah Jesuh hmin in kha vek te men hmanah nupa kha buai aw thei cu. Curuangah zumnak khal bangpi deuh, background khal bangpi deuh, fimnak thiamnak khal bangpi deuh neih kha ṭha. Le kha kha cu innsang thuhla kha cu ka lut tam lo ding nain, innsang din kha inn kan sak ṭheh thluh vek khan ka von rel ding nain, inn na sak ṭheh nain khati khan kha a nuam mei lo, a sungah ziang si, a um dingmi pawl kha ṭha te a um lawngah a sungah na it thei, a sungah na tlangleng thei, a sungah na cawl hahdam thei si. Inn sungah va lut tauh ti awla a sungah pakhat hman a um lo, bel a um lo, rawl suan ding tidai um lo, electric khal a um lo, rawl khal a um lo, pakhat hman um lo in cu inn ah ziang si, na ngam thei lo. Cu vekin Khristian innsungsang a harhdammi, a cakmi, Pathian lungawitertu, mi dawt kuah komi, a ṭhangsomi kan si theinak ding khalah hin hi pawl hi kan innsungsang ah zum lotu pawl innsang ah um lo khal sehla, na innsang ah, ka innsang ah ziang si, a um tengteng a ṭul. Le tuizan ah kan innsang ah hi pawl hi a um maw kan zirkhawm ding. A um lo pang a si le tuizan ihsin kan tharthawh cih hngal ding le a pakhatnak ah kan lut cih hngal ding. Kan innsang ih a um tengteng dingmi cu ziang ha ti si len siar tlang uhsi kan zaten. Innsang maicaam sungkhawm. Maicaam ti kha nan theithiam lo deuh men ding ih si. Biakṭheng a si lo len innsang ih Pathian biaktlangnak sungkhawm tinak si. Nitin kan nei titu kut tung uhsi, kan lak kan um maw? Nitin, nitin. Aw, a si len, zarhkar khat ah ni sarih ah voi nga cu kan nei ding. Nan va ti ropi ve, lungawi um tuk aw. Voi hnih, voi khat. Aw, a har ti au. Culah tuizan caan ah himi hi kan zate kan tharthawh ding ka duh tukmi si. Innsang ih Pathian biak khawm, innsang ih Pathian biak tlang, a bur in biakinn ih kan khawm maw? Pathian hna kan ṭuan, Pathian kan thangṭhat a ṭha tuk, asinain a tawk lo lawlaw. Kan innsungsang a nom, a hngetkhauh, a ṭhat theinak, a hrisel theinak dingah cun sungkua rori in ziang si, Pathian biak tlangnak kan neih tengteng a ṭul. Pathian in a minung Israel pawl hnenah khan biakṭheng maican ih meisa, thawinak meisa kha a mit ding a si lo, tiah a ti a si. Aw, kan von siar ding Bible bung cang kha hidah hin ka rak ngan ih in rak cawng mai uh. Biakṭheng par ih meisa cu a alhter ringring ding a si ih a mit dah hrimhrim lo pei. Zingtin tein puithiam in zanthing a bet pei ih mei-ur thawinak a timtuah hnuah remnak thawinak ih sathau cu a ur pei. Biakṭheng par ih sa cu, biakṭheng par ih meisa cu a mit dah hrimhrim lo ih alhter ringring ding a si. Puithiam in aw lungawi, zingtinte zanthing a bet ringring ding ih, curuangah maicam biakṭheng ahcun Pathian minung pawl in thawinak an rak pe ṭheu. Si lo sawm, Pathian hnenah lungawi thu an rak sim ṭheu ih Pathian hnenah an rak hlan aw ṭheu a si. Cucu khuiah kan rung hmu vivo ti si len, Simtirnak bung 12 cang 7nak ah, Simtirnak bung 12 ah Pathian in zo a ko? Zumnak kan pa kha Abraham a ko. Abraham a ko ih cule khon Simtirnak bung 12 cang 7nak ah Abraham in ziang a tuah ti si len, Pathian hnenah biakṭheng a don a ti. Cu ihsin Bethel a thlen tikah cang 8nak ah Pathian hnenah lungawi thusimnak biakṭheng a don lala ti. Bung 13 cang 4nak khalah Pathian hnenah a rak tuahnak kel Bethel ah biakṭheng a don sal. Pathian biaknak a nei ih Pathian hmin a ko, Pathian a hlam sal a ti si. Curuangah kan von zoh a si len, Abraham a innsungsang rori ah biakṭheng a rak don. Maw? Amah rori in a rak kaihruai ih sungkhawm kha a rak hruai ih, cu ihsin a fapa Abraham, Isak in a run tuah ve. Jacob in a run tuah ve vivo. Job tiang kha kan zoh a si len, ziang sin Job in a ti kha, tum hrim tel lo in Pathian ih duh lo zawng tla maw an rak ti sual pang ding tiah zingpite ah Job cu a tho ih cutiin Pathian hnenah thla a cam ti kha kan thei. Ruah kan von zoh a si len, hi innsang maicam hi Pathian ih minung pawl in innsungsang Pathian ih duhdan ih an rak hruainak ah hlawhtling zet ih an rak hmanmi a si. Tuisun ni ah hin Khristian innsungsang ah hin, Khristian innsang cu kan ti aw thluh ko, vanram kai ding cu kan ti aw thluh ko, asinain kan innsang ah kan thlauthlak tikah innsang ih Pathian biak khawm, thlacam khawm a si lo len Pathian pawlnak kha a mal tuk tikah ziang si, kan innsungsang kha zum lotu thawn danglam lo innsungsang ah a cang si. Si ko lo sawm. Kan danglamnak kha zum lotu innsang thawi kan danglamnak cu thlacam khawm maw, Pathian biak khawm kan ti. Kan innsang ah um lo ahcun ziang si kan danglamnak? Danglamnak um lo si. Level aw sawhsawh kan si. Curuangah na tuah kel maw, na tuah lo, na tuah lo, a si lo, tidai in lo rori in na tidai hal reh ding na beisei si ahcun thil cang thei si maw? Si maw? Na tidai hal a reh na duh ahcun ziang a ṭul? Tidai na in tengteng a ṭul. Curuangah a thupi tuk. Hi innsang ah hin Pathian thaw in pawlkom awknak sungkua in kan nei tam a si len, Pathian kan thei sinsin ding. Si lo sawm. Pathian kan thei sinsin ding ih, Pathian kan theih sinsin lawng hman si lo a si. Amah kha kan rinsan sinsin ding. A duh zawng kan thei ding, a huat zawng kan thei ding. A tumtahmi kan thei deuhdeuh ding. Cule Pathian ih duhdawtnak sungah sungkua kan um khawm tam tikah ziang a ra ding? Kan innsungsang a hlum ding. Duhdawtnak a karh ding, ngaidam awknak a karh ding. Cutawk hmun ahcun kan fanu kan fapa kha Saam 128nak ah Bawipa a ṭihzahtu le a thupek a thluntu pawl cu mi thluasuak an si a ti. Cutawk ah innsangnu cu a bawr zetmi sabit kung bangin a ti. A rah ding a ti. A fale khal cu a cabuai kimvel ah olive kung note bang an si ding. Pathian thluasuahnak, Pathian a ṭihzahtu, Pathian a biatu innsungsang ah khan ziang si? Pathian ih malsawmnak, Pathian ih umpiknak, Pathian ih lamhruainak, Pathian ih ticaknak, Pathian ih pawlkomnak kha a thleng a si. Curuangah kan von zoh a si len, hihi a thupi tuk lawmmam. Biakṭheng ih meisa cu a si lo len, maicaam ih meisa cu a mit lo ding a ti. Kan sang meifar a simi a si lo len Pathian sungkua ih kan biaknak hi a mit rei tuk pang maw ruat sal a si. Kei tla zantin kan ti thei lo. Nan zarh khat ah voi hnih kan nei. Tuzan hi kannih kan neih zan si, tlawngkai ni hnih zan le ni nga zan. Keimah ka um lo khal len, nahsi a kim cun, a nahsi cu ka lo sim lo ding. Tuzan ka thlen man lo le, zaten ka fale sanuk ka cah chiat ko. Kan neih tengteng ṭul lo ko tuzan ah ruat uh si. Kan nei lo pang, kan daithlan pang seh, sar sal uh si. Tuiṭum kan crusade ihsin himi hi innsang maicaam rori kan thok a si le, kei cu kan hlawhtling ah ka ngai a si. Ruat sal uh si. A lengah kan duhnak ahcun caan kan pe thei tuk sisi ti au. Nikhat nazi 24 ah kan duhmi cu kan tuah man thluh ho kho. Ziangah so Pathian thawn sungkua rori caan kan hman tlang man lo. Kan thupiter lo. Cule kanmah le innsungsang Pathian thluasuah le kan beisei si. A cang thei lo pi tu law. Ruangah pakhatnak ahcun Khristian innsungsang ah Khristian lo innsang ih a um lomi um tengteng dingmi cu sungkua in Pathian biak tlang si. Tu upa deuh cin sil hla tla sak tlang ding si lo sawm. Bible zoh lo siartu kan thiah aw ding. Sermon tu tla kan thiah aw ding. A bik ah a hleice in nu le pa kha Pathian thusimtu ding kan si ruangah thil thupi tuk a si. Aw, curuangah kan innsang maicaam kan din sang kei uh. Kan innsang maicaam meifar a mit rei tuk pang maw? Maw, a mit rei tuk pang maw tuzan ah? Pakhatnak. Le a pahnihnak ah siar tlang uh si, innsang um tengteng dingmi ziang si, zirhawknak ṭha. Kan suah tikah ziang ha kan thiam minung in? Ṭah ciah kan thiam. Cu lo thiam kan nei lo. Ten aw. Minung tapo in ṭah lawng kan thiam. Cu lo hmuahhmuah cu zirh cop hlir kan si. Feh khal in zirh, aih ceh cau ah, yo ṭong khal in zirh. Ziang hmuahhmuah hi kan zirh a si. Curuangah zirhawknak ṭha innsang ah na fanu, na fapa, nan nupa karlak ah nan nei lo a si len zirhawknak ṭha lo in phang hlah. Na fale cu sihal note in kaihsak uh ti bantukin Pathian hmuan siatsuahtu ti bangin a siatsuah mai ding si. Na fale na zirh lo a si le Facebook in a zirh ding, YouTube in a zirh ding, TikTok in a zirh ding. Tu khal an zirh thluh zo. Games zirh ding. Tu hi kan Laimi thungai thlak kan buainak tling zo. Kan fanu, kan fapa, tu sangte le pawl, bibik le pawl hi zu ah kan buai nawn lo. Zu in ding tla um lem lo i. Cule zu cu kha a langsar tuk kha, a mawi lo tuk lawmmam i kha. Tuisan thar minung pawl in an duh nawn lo. Nan game cu cangkang cu maw? Game tham thei cin cu cangkang cu, cu si ruangah game thiam le game lek thei kha cu mi bangnak an ruat thlang. Satan in tufang i a hman natsat zetmi cu santhar technology hi si. Game. Cumi lakah game hi a tel a luar kai bik in ti ka ruat. Game suai taktak tla cu game lek cu thin tawi. Sangte nang na lek thiam maw game? Lek thiam ko, lek ve dah maw? Lek tuk lo, tio, ṭha. Bibik te lek thiam maw? Na leh lai thin sau maw? Sau. Sau he ṭha. Esta te lek thiam maw? Thiam. Sa so lo zirh. Mah ten. Aw, kan fale pawl theithiam ko. Tu kannih kan nauta bik tla si ve. Ka rel duhmi cu, tu kan san a si tikah tham lo rori ding ti kha la ngah lo. An rak ti zo laklawh tikah. Asinain kha, khami airawltu ding thil ṭha na zirh tengteng a ṭul si. Thlengawknak timi khi a har bikmi si. Nain na thleng aw duh a si le na tuahmi na thleng tengteng a ṭul. Ka to men ka thleng aw duh ti men ngah lo. Na tuah ringringmi kha na thleng lawnglawng ah khan kha na thleng aw ding. Zu in ringring in thleng aw ka duh ti aw a ngah lo. Na tuahmi na thleng lawnglawng a ṭul. Curuangah ka von rel duhmi ciang ha ti len, kan fale pawl hi kan zirh lo le zirhtu Satan in a ngah tuk. Facebook le kan nei ṭha tuk tu kha reel an ron ti Facebook in, YouTube in shorts an ron ti. Hi te hi minute 1 maw second 1 ah ti vek an lam thul a, zoh cawk ding khal a si lo. Ka mang a bang. Boxing ngainak hrangah boxing zoh ding a um. Fashion show lam hi vek ngainak hrangah fashion show lam. Make up ngainak hrang khal make up. A sam tuah ngainak hrang khal a sam tuah. Zoh cawk lo ti cawk lo in um. Ka rel duhmi cu zirhawknak ṭha hi na innsungsang ah na fanu na fapa na pe lo, ka pe lo a si len, fale pawl mawhchiat hlah maw? Na mawh ka mawh hau kho. Tusun ah ka fengmi cu kan Laimi tampi in kan fale pawl phone an tham tuk, internet an tham tuk, cumi kan buaipi. Nain ngaingai te ti le kan fale zirh cah kan zirh lo ruah so kho. Mi tla an tham ve sisi, nain an ak cit lo pi. Kannih cu mi aa a ve kan cang thlang cu khami an tuah cun kha thil dang ziang an tuah thei nawn lo. Na cu ka lo thei lo ho kho. A lo tlak fuh pang a si le khun kan rem aw men ding kha kha malsawmnak si. Ziangah ti len nu le pa kan buai tuk. Fale zirh kan man lo. Sum le pai kan duh sawn. Cuti ti tikah hnaṭuan lo ding ka ti lamlam lo maw? Keimah hi hnaṭuan ngai na zet pa ka si. Kutke him damdam na ko ko si hnaṭuan lo ti vek cu kei a rem tlak rem thiam thei lo. Hnaṭuan caan ah cun kei cu patling bal biar biar nawn ti vek ka uar nawn si. Kha kha si. Amah lawng cu kanmah le hnaṭuan dan zir um ve pante, kannih pastor vek tla kha ṭop biar biar ringring tla cu a ngah cuang ve te lo i. Kannih pastor khal kha kanmah le hnaṭuan zawn ah felfai te kan um kha a mawi ve si ko lo sawm. Pa innsang nu, anmah le innsang hrangah kei sam ti vek tla ziang ziang ka uar lem lo. Tuah ding cu si ve ko nain innsang hrangah taima zet i fel te a ṭuantu le a cangvaitu cu vek tluk i nunau mipa ka uarmi um lo. Samkal ah thlatin thleng ti vek a thupi ve ko nain thupi tuk lem lo. Kha kha innsungsang puar le fannak si lo. Ṭuan tengteng ding ka rel duhmi cu maw, amah lawngte cu kan fale pawl sim man lo, zirh man lo khop khop in ṭuan timi cu maw, kanmah le kanmah kan siat sawh si. Zirh theih an si caan um ho kho, zirh an har zet caan um so kho. Si ko lo sawm, tu USA kan Laimi kan piah tana cu cumi si. Mithiam an tam maw? Tam e, fale pawl tlawng an kai, engineering tampi an um si. Nain voikhat internet ah thusim ka rak ngai dahmi cu fale engineering tla an si, asinain pale pawl in, nu le pa in sumpai ziangzat ha an fale an thla hlawh an theihpi nawn lo. Kum 18 an kim zo cu anmah tein bank account an nei. Nu le pa le an cawm hran nawn lem lo, anmah tein um men. Nu le pa i mawhnak khal cu a um ve ding, fale i mawhnak khal cu um ding, asinain innsang ah zirhawknak ṭha kan phun lo ruangah tla si thei thotho. Maw, cu ruangah kha ziang si kan zirh ding? A pakhatnak ah pathum te ka tarlang, ziang si? Nundan dik. Nundan dik kan ti le ve te nundan dik lo a um maw? Um e. Nundan hmuahhmuah kha dik thluh si lo. Nundan dik a um a si. Bible in in sim i kan siar tlang pei aw. In rak cawng uh, Thufim bung 22, cang 6. Nauhak kha nundan dik zirh awla a tar tikah cui lamzin in a pial lo ding. A mak tuk. Nauhak kha nundan dik zirh awla ti nauhak a si. Culen a tar tikah cui lamzin a pial lo ding. Nauhak lai i zirh timi hin kan theih lo sungah hin nasa tawk in kan fale i nun hi an bo ah hi a rak thleng thluh tinak a si. Asinain kan fale kan zirh lo si len ka ti bangtuk khan Satan in zirhtu dang phone maw thil dangdang a hmang ding si. Lo le an rualpi nuncan an cawng cih mei ding. An cawng awl ngaingai ai ka rel ṭheu. Ṭongkam mawi lo vong si nain tu kan fale pawl tlan si tawh ding. Tui pawl tlan fuck you. An thiam tluk a mang a bang. An cawn awk awl zia cu. An kut hi ti vekin an ti zoh zoh i ai zia ti ding si tuk sum za si. Cucu in ah kan zirh lo so kha khui si sawn thiam, an rualpi hnen in an zohmi sin si. Hrekkhat a si le nunau si bitch maw, ṭongkam sia si. Khui sin sawn thiam, an rualpi hnen in ol tein an lak. Ka fanu Emily game le ka thiam, khui tawk in sawn a thiam ti ka ti ka sut. Ka kawk lo. Bawi khui tawk in sawn a thiam, mi sin sawn mi na thiam. Cumi ah, cumi in in sim i, voikhat te in sim i ka thiam ti, voikhat te ti ho. Mah thiam thiam hngal. Ka rel duhmi cekci cu ziang ha ti si len. An rualpi tal in maw thil ṭha lo pakhat khat in an nun kha a rak influence lo li, a rak ciah deh lo li. Curuangah hi tawk ah hin nun dan dik zir aw ti, cule a har tuk nun dan dik zir. A har ngai. Nu le pan kan sim i khan awi lo le yang si, kan beidong i kan peh zut lo. Asinain hi tawk hi a hmanmi hi Mirang ah cun train timi si, training timi cu yang si, voikhat phur i ti thut thi lawng si maw? Training timi cu a peh peh relnak a si, si lo sawm. Curuangah Mirang ah cun train up a child a ti. Curuangah nauhak kha nun dan dik a fehnak ding lamzin ah zir aw, kaihruai aw. Umzia sawn cu ziang ha ti si len, naute kha a feh thiam lo i nu le pan kan kai si lo sawm, a vong bang si lo sawm. Cule khon kan von kai sal, a bah sal lala. A feh thei lai hlan lo kha kan kai i kan lenpi cih cu a neta cun amah ten feh thei. Cu vek kha rel duhnak a si. Nun dan dik cumi ah ziang maw? Hitin ka ting, ziaza mawi. A Pathian thu cekci lo khal in si lo sawm. Ṭhimnak ah cumi lakah upa, ai upa ṭih dan. Himi ta hi maw, innsang rori kan zir awk tu so kho. Nang hnak upa hmuh le kan sim aw cing hman a har hau ko tuah, kei tla ka fale tla. An rualpi an hmuh le khon an sa kem khem an control a thei lo. Thinsau hi ṭul ngaingai. Kan zirh lo si lo. Asinain mak em em cu voi hnih khat kan zirh, kan zirh i an thei lo hmang, an ngai lo hmang kan ti khi an nunnak ah an rak cing keng thotho. Curuang a suah tam ding khi a thupi tuk lawmmam. Curuang ai upa, ka pu na ti ding, ka pa, siapa na ti ding, rong leng uh na ti ding maw? Ti vekin kan sim aw rero ding. Kan sim aw rero ding. Kan zir awk lo ahcun khami kha an thiam lo ding. Ṭongkam mawi hman dan, nun tlan dan. Cumi pawl kha kan sim, kan zir awk nasa a ṭul si. Nauhak lai i sim le zirh kan daithlan pang a si ahhin cun upat hnu ahcun maw, thleng awk a har ngaingai ziaza khi. Nauhak lai si polite, nauhak lai si mi ziang si, mi thinlung tlaitluang, mi ṭha kha, kha vek kha. Khat khan an nung cih. Mi khermei le mi kawi an si le an kawi cih ta thleng awk a har tuk. Kha kan ziaza a cang cu. Kan nauhak lai si kan sim awk mi kha kan ziaza kan nuncan ah a cang ta cu. A pahnihnak ah ziang si kan sim ding kha. Pathian thu Dan Peksalnak bung 6 cang 4 cang 7. A sau deuh hlek i ziang kha lo len. A pumpi von siar kha cu a sau tuk ding i. Tawite in himi hi in rak cawng mai aw. Nan fate pawl zirh sin uh. Inn nan um tikah siseh, leng ih nan feh tikah siseh, sim ringring uh. Thusuhnak a si len kan fale cu khuitawk hmun ah so kan zirh ding? Nungunte. Khuitawk hmun ah so kan zirh ding? Sungkhawm caan te lawngah maw? Ziatin ha ti kha? Nan to caan ah, nan thawh caan ah, leng nan suah caan ah, fale pawl kha khuitawk hmun le ram nan thlennak kipah a ṭul tinten sim zirh ringring aw ti kha. Himi hnakin kha a vong kau sinsin si lo sawm. A umzia sawn cu kha an to aw ding kan ti ding maw? An to aw ding i an to awk rualrual khan na sim cih hngal ding, na zirh ding. Fifir fir ding lamzin ah maw pakhat khat. Khatawk ah khan ziang a so fifir na fir? Pathian a duh lo pi na sim cih hngal ding. Thuphan a per ding, ai, ziang ah so thuphan na per thiam? Pathian a duh lo pi na sim cih hngal ding. Cumi kha si a relnak. A hmunhma kha hitawk ah hin cun Pathian thu kan sim dan ding ah khan kha limit hmun pakhat khat si lo in khuitawk hmun khal ah khan kan sim ding si. Kan sim ding a tam zia, Pathian thu sim ding ka thei lo kan ti pang maw? Pathian a duhdawtnak thu sim ding a um. Biakinn khawm a ṭhat zia thu sim ding a um. Maw, nu le pa ṭihzah thupit zia sim ding a um. Zuam a thupit zia sim ding a um. Maw, Cuihsin rundamnak thu, sual thu, vancungmi thu, Abraham thu, Adam thu, Joseph thu, Daniel thu. Pathian thu sim ding ka thei lo ve kan ti si ahhin cun phuahhlam si, kan ti ngaingai lo tinak si ti au. A tam tuk. Mithianghlim lawr thu, hremhmun thu, vanram thu, neta caan ih thil cang ding thu a tam tuk. Cumi kha Pathian thu hi kan zirh a si ahhin cun ziang si? Cumi kha Khristian innsungsang nundan in kan nung tinak si. Kha kan fale te ziangha kan zirh cio maw? Pastor in ring hlah uh maw? Pastor cu biakinn tiang ih ṭuanvo kha si. Innsang rori ah cun nu le pa kha, nu kha pastor nu maw? Pa kha pastor. Kan fale hruaitu, zirhtu dingah Pathian in ṭuanvo in pek. Israel innsungsang ih nu le pa kha si Pathian ṭuanvo pek. Le kan feh peh ding eheu, kan caan le feh cak em kha a pathumnak ah ziang si? Hnaṭuan dan. Hnaṭuan dan zirh awk ṭul. Kannih nupa tla Sanu thawn kan ti aw ringring. Ka kawk ṭheu Sanu. Thil dang kawk si lo in himi zawn ah hin. Anih khi mahte hnaṭuan pai zet zuam zet khi si. Fale pawl an von ṭuan le a fel lo deuh, a fai lo deuh le ai an fai lo a ti. A aw le a man ṭuan thluh ti kha si. A si lo ka ti. Kei si le khon kha hnipuan sop voi hnih khat ka bawm ve ṭheu ih ka tleuh khal a lungawi ve cu kha a boi ra uh ka ti. Tiang an rat, a fai cu fai lo nasa nan an ra zir ve cu ka tin kha. Sanu si le khon cun ai ha an thiam ve le mei ding a ti. Tu cun asinain kha kan sim, kan sim awi tu cun kha ka lungawi zet. An nufa zaten an von ṭuan tlok thlang. Anmah le an ṭuan theimi hnaṭuan fial le pek thupi tuk so khaw. Zial ṭaih, pakan kholh, toilet kholh, tu kei tla kei dawr ka tuahsak thluh kha mi zaten. Tuisun cu an awl ni a si, an lungawi nasa. Hmunphiattu ka ruah thluh, schedule ka riat thluh, anmah te rori zing a sin. Schedule an thlun lo le, ṭha ten ka sim. Schedule kan tuah, kei khal schedule ka thlun ve. Mah tlan thlun a ṭul cu, kei tla schedule ka thlun cu, ih caan tiang schedule ka tuahsak, thawh caan tiang ka tuahsak thluh zaten. Anmah rori khal an zoh tumpin ka print ih ka tar a si kha. Tusun te nan schedule nan tuah maw? Kei mop tusun ka ciah, kei pakan kholh. Kan ti taktak ahcun maw an ti thei ho kho. Nu le pan kha vek kha kan zirh lo, kan hruai lo ruangah khan kha tuah ding khal an ruat lo. Cule ve tein ka rel duhmi cu kha vek hi pakhat khat na ṭuan hi na zirh lo, na sim lo a si le a lo tun thluh ding. A fala en en ding ih, a tlangval hrian hrian ding ih, zianghman nu le pa bawm hna thiam lo ding. Kha kha maw nu le pa ih mawh si. Kan zirh lo pi, kan hruai lo pi ti au. Curuangah hnaṭuan dan zirh a ṭul a si, rawlsuan dan zirh a ṭul. A zate in, cule pakhat ah minung rengreng hi thaisun ah ziang kan cang ding ti kan thei lo. Kan nunnak tla liam lo li thei. Kan tel lo, kan um, kan leilung tlun nun a cem khal le kan fale anmah tein rong pitlin theinak dingah. Himi ah hin cun Tuluk pawl hi cawn an tlak zet si. Annih dawrkai an si le an fale dawrkai hnaṭuan thiam mei. Mistiri lam a si len ziang tinkim an nu le pa ih thiam min thiamter thluh. Kannih Laimi in himi hi kan thar thawh ṭul zet le ka feh ding. Ziang kha lo le sim ding a tam lai si. A pathumnak ah siar khawm uh si, ziang si, innsang um tektek dingmi kha thuk zet ih duhdawt awknak, Piter kuat khatnak bung 4 cang 8nak ah thil dang hmuahhmuah hnakin a ti. Thil dang hmuahhmuah hnakin pakhat le pakhat kha duhdawt aw uh. Ziangahtile duhdawtnak cun sualnak tampi a khuh a si, a ti. Aw, kha Titus bung 2 cang 4 cang 5nak khalah ziang kan hmu. Nupi note pawl kha an pasal le an fale pawl duhdawt dingin zirh aw, a ti si. Cumi lakah hin kha a tawi zawng tein duhdawtnak kaa rori in kan sim aw ding. Nupa dinhmun ah kan fala tlangval lai ah cun ziang si kan theih duh bik, ka lo duhdawt. Si lo sawm, ti dah lem lo tla cu thir nawn si lo sawm, ka lo duhdawt von ti ding, man ka zin khung nawn si lo sawm, I love you, I miss you von ti ding. Tu lai lem le Facebook zawng in a um ih message zawng si, ningzah um lo men. Voikhat ah khuitawk ah sermon ah maw ka rak ngai sa, Sa Eng in Sanu a hmaisa bik a duhdawtnak thu a sim ding ṭum a rel kha nan rak ngai dah maw? Falam khi dah, Vankau lam ihsin rong suk thla si awm tak si, khimi ban zawng ka thlen le ka sim ding a ti. A zawn ka vong thleng sim ngam lo a ti. Rel duhmi ciang si. Fala tlangval ah ka lo duhdawt timi kha a ṭhum bikmi si. Cumi kha kan kaa rori in kan nupi khal ih ka lo duhdawt kan ti ding. Kan fate tla ka lo duhdawt kan ti ding. Nan ti ṭheu ko maw, Pa Lian? Ti ṭheu ko maw? Parin, Parin ti ṭheu ko maw? A tawi te ve. Nunem ka sut ṭul ding e. Ti ṭheu ko maw? Theih si ka duhdawt si ti kha cu a ngah ko maw? Kan ti ṭhang lo ahcun kha, khi yang ha ka ti ding, a har tla si men ding nain, himi tla hi thupi so khaw. Kan kaa rori in ka lo duhdawt. Tu kannih nupa kan hmang zet so khaw. Ka lo duhdawt tuk, ka ti ringring, sanu tla an ti ringring. Ngai a nuam si khami ha maw? Kei tla cun ka ti bet bet, ka lo neih pek hnakin ka lo duhdawt sinsin ka ti. A thlum zet ko ding ti ka ruat. Cucu a khat tawk in ka ti ringring. Cu ka lo cu a si lo maw? Ti ve uh a ṭha. Ti uh. Cule kan fate tla hi maw? Kan fapa, kan fanu ti ṭul. Kei ka fale tla ka ti ringring ho kho. Ziangahtile voi hnih khat cu an hung tleirawl thlang tikah mi hrekkhat in a phunphun rak soisel ve cu, na thau an rak ti chul maw? A si lo len na hmel a sia, na cuti khat in rak ti. Voi hnih khat cu anmah le anmah hman khi Mirang in inferiority complex an ti. Khi thanau maw? In an ruah awk caan um cu vek caan ah kan tuah dingmi cu mi in ziangtin lo ti khal sehla ka lo duhdawt ringring. Ka hrangah hin na mawi bik kan fanu kan fapa tla hi maw? Mi in a fel lo zuva lo ti khal sehla ka hrangah hin na fel tuk. Ka lo rinsan tuk, ka lo duhdawt tuk. Ka lo zoh ringring, thla ka lo camsak. Ka thinlung ka lo ret ringring. Kan fanu kan fapa cumi kan sim ringring cun cutawk cu vek hi sim tammi pawl kha a hleice in anmah khalah mah le mah rinsan awknak an nei. An ral khal a ṭha ti si, a cak khal an cak. Cumi kha nupa khal kan sim awk ṭul. Nungun te ti phah phah ko maw? Ti ding si. Ti ding si, pa Biak Piang. Lo duhdawt ti phah phah maw? Phah phah, a khat dawt a bang e. Tialte, ziang a bang. Ti kau te a. A ṭha, ti awk ṭul ho kho. Ngaiten ti le, a thupi zet mi si, a har maw, a heu maw? Heu lo, ka lo duhdawt tuk. Ka lo duhdawt tuk ti ding si. Kei ka ti ringring si. Le a pahnihnak ah lawmawknak le thazaang peknak. Hi thupi tuk na tuah thei si. Nang cu ca na thiam lo tuk aw, ti ringawt kha ngah lo. Mizan ka rel ṭheu kha. Mi fanu fapa thawk khai khin kan hmang tuk ti au. Mi fanu an nih hmuah hma ka ngah tam tuk, nang hmuah na zu van a khat kan ti. Ngaingai ten ti le a hleice nunau tla cu kha ve ka ti ci si. Mizan ah khan ka rel zo. Khati kan ti tam a si len fanu pawl malte in, nu le pa i thazaang peknak lomnak khop lo pawl khi tuante tla in pasal an nei cuang. Ziangahtile khon kha hitawkah mi pakhat in a rak duat thlang cu, a rak uartu pakhat in pakhat hman rak soisel nawn lo i za a za rak pom tikah a tlu lo li mei si maw? A thinlung khal a tlu mei, a taksa khal a tlu mei si. Von rel duhmi cu nu le pa i duhdawtnak khop le lomnak khop ka ti ding maw? Khop zet i pa i thazaang peknak, nu i thazaang peknak a neitu fanu fapa kha anmah khal an nun a hnget, an thinlung khuaruahnak khal a pitling. Curuangah a thupi tuk. Mi khal an tuah theih cun na ti thei ti ka lo. Na ti ṭha tuk, tu hnakin na ti ṭha bet lai ding ti ka lo zum si. Ka lo rinsan lawlaw ho kho. Min cutin khatin an lo ti khal le ka fapa na si si, ka fanu na si si. Na tuah thei ti hi ka zum si. Keimah thawn kan tuah tlang ding. Thazaang peknak. A cu lo i mi fa hmuah si lo sawm ti hlir i kan ti si le kan fale kha yang si, anmah tein mi bang lo ah an ruat si. Mi fa kha thiam i nih kha thiam lo ding an ruat. Cumi kha a poi tuk. Cumi thinlung beidonnak kha kan tuah lo ding thupi tuk tio. Le, nya kha lo le. Kan caan a tam la, a tam nawn si lo i sim ding a tam lai si, ka tlan cak deuh ding. Sinak ah yang si, taksa dai aw. Cumi cu ziang tinak si, pom le ziang si, kua awk si, hnam awk tla si. Pa Hmung te, nupi na pom phah phah dah maw? Pom phah e, a ṭha. Nu Sang te te na pom phah phah dah maw? Zah ding si lo kho himi hi. Nu Hnem te. Hi a thupi ho kho. Ziang caan ah hin kan pom aw kan kua aw ding ti si le a tlangpi thu in khi. Zing kan hong thawh pek ti vek ah tla khin khi kan pom awk ding a ṭha. Zing kan thawh pek tla khin. Culen kan fale tlawng an feh zik zawng tla kan pom ding, an rong tun tla le kan pom ding. Cule nu pawl hna an ṭuan ih rawl an suan lai ti vek tla khi ti hrianhro tein dunglam te va pom ding si. Curuangah nauhak hrimhrim hman khi rei lo te hiti pomnak timi hman khin an nunnak ah khin khi thazaang pe, hriselnak le damnak hman ah an hman phah ti, ṭihnak lakin a run suak ti si. Nupa khal cu vek thotho so khaw. Cun kan fale khal si, tu kei ka fale tla ṭapa an nei lo cu maw hi? Keimah kha an ṭapa ka si, an pa khal ka si. Curuangah nunau le mipa kha cu dat vek kan si cu. Cuah ka fale tla khi ka pom ringring ṭheu. Ziang ruangah ti si len an hung fala ding. Maw curuangah khan a pa in hi ti ṭha te ka pom a si len an hung fala ti mipa thawi dak daiawk pang le dat laih lo ding. Cutiang kha ka ruat cia thluh si. A nu khal ka pom a si, ka lo duhdawt tuk. Ka lawm ṭheu, ka pom ṭheu. Ka hrangah hin nan sunglawi tuk ka sim ṭheu. Cumi hi an nunnak ah hin hi ralṭhatnak a pe a si. Cumi kha kan fale ah kan tuah ding. Fapa an si ah maw, fanu an si ah maw, cule nupa tla pom awk ding. Von cawi awk tiang tla cule a har tla si men thei maw? Thau tla, thau nawn ah tla cun. Asinain pom awk phah phah ding si aw. Le caan pek, siasa lu si, caan pek a thupi tuk himi hi. Rick Warren cun hitin a ti, nauhak pawl hrangah duhdawtnak timi cu ziang si, an hrang ih caan pek hi a si a ti. Ka duhdawt, ka duhdawt tin ti rero awla caan na pek lo le annih thinlung ah cun ziang si, papa in duhdawt lo tin an ruat men, nunun duhdawt lo tin ruat men. Curuangah innsang in ziang si, caan pek awk ṭul. Khami tu ka run rel tam maw? Aw, hitawk innsang le tlang ti bia hin, tam deuh cu ka run rel thei. Curuangah himi caan pek ah a tawi zong ka run rel a si len tu malte kum hong upa deuh, tu sangte le level cin tla cu. Tu ka fanu le ka tuah thawk zo kei tla. Pakhat one by one caan ka pe to. Minute 10 hrawng. Zarhkar khat ah voi hnih hrawng ka bat ṭheu. Cucu ka ko ih thla ka camsak ṭheu. Ka camsak hna, Bawihte na dam maw? Ziangha nan tlawng teh, nan tlawng ca teh ziangha bang? Nan siamah pawl nan sia teh, nan tlawng teh, nan rualpi pawl teh, thinbangnak nan nei maw? Ka lo bawm theimi um maw? Cutawk cun ka lo duhdawt tuk. Kei hnakin Pathian a lo duhdawt. Nu le pan kan lo duhdawt, kan lo bawm theinak maw? Prayer request, thlacam request nan nei maw? Thlacam request an rawn ta lang ve so khaw. Anmah le zawn ten phur an mi. Cumi a ziangtin ka tuah ti si len pakhat pakhat in kha an lu parah kut ka suang ih Pathian hmin thluasuahnak ka pe a si. Cutla hi keimah ah hin cu ziangtin maw si? Thil dang a pek ahcun ka tuah an thei thiam lo. Asinain tuah ahcun kha an thinlung tein an hnangampi zet in ka hmu si. Kan fale hi cutin kha. Cu lo ih ih zawng le hiti kan sungkhawm pawl kha cu ka rel lo, kha cu tuah ding hrimhrim si. A hran te rori in kha sun ti vek ah ka man caan te ah khan minute 5, minute 10 te kha caan ka hmanpi. Cumi tla kha hitawk ah caan pek timi kha a thupi tuk. Le ihnak ah ziang si, nupa duhdawt aw. Himi cu a thupi tuk. Nupa kan duhdawt aw ti hi kan fale an theih le ve tein ziang si, innsang um nuam an ti, an hna ngam a si. Nupa duhdawt aw lo, to ringring, phun aw ringring, mizan ka rel ziang si, fale pawl an fereu thluh. Fale pawl ziang si, an luhlul thluh. Fale pawl ziang si, an thluak a fum thluh. Curuangah nupa kha kan duhdawt aw ti hi kan fale khal an thei ding si maw? Kan fale pawl hmai khalah na nu hi ka duh tuk, na pa hi ka duh tuk, kan sim ding si. Cumi kha a ṭha zetmi si. Le palinak ah ziang kha lo le, 10 kim zik, 10 cu kan thlen a ṭul, ziang kha lo len ti. Kan caan hi a ui um tuk hi, tuzan thaizah kan nolh man nawn lo ding ih ruangah ka run tlan deuh ding nain kha siar sal uhsi. Ziang si, nunsimnak kha, duhdawtnak le nunsimnak hi a feh tlan tengteng a ṭul, a feh tlan tengteng a ṭul. Duhdawt vial lawng na duhdawt ih an palhnak ah na sim lo asile ziang si, a dik thei lo ding. Nan nunsim hle na ti, na duhdawtnak na langter lo asile a dik thei lo ding. Si lo sawm, curuangah nunsimnak le ziang si, duhdawtnak kha a feh tlang ding. Bible in ziangtin ha ti, sim ding a tam zet nain a tawi zawng tein kha in rak cawng uh, nunsimnak thawi pehpar aw in. Na fapa na hrem lo ahcun amah na duhdawt lo a si. Na duhdawt a si ahcun nun na sim ding. Kha kan fale kan nun kan sim lo khi ziangtinak si, kan duhdawt lo. Nun sim timi cu an ṭul caan ah a si. Si lo sawm, thil ṭha lo, Pathian duh lo zawng, thil sual an tuah caan ah a si. Cumi kan sim lo ih kan zoh liam men a si len kan duhdawt lo. Sim tengteng ding Bible a ti. In cawng hrih uh, nauhak nun sim lo in um hlah. Fung in na thawi ruangah a thi lo ding. A nunnak kha thihnak ihsin na run ngah sawn ding. Kha si lo sawm. Thufim bung 29 cang 15 tawk ka ngan zo ruah ko sia lo i in cawng hrih uh. Nauhak hrangah cun nuncan rem le dan ṭha thlunter hi thil ṭha a si. Nauhak pakhat amah i thu thu i a nun ahcun a nu ningzaktertu a si ding. Bible ṭhat zia hi ti au. Nauhak nun sim le thlun ding dan ṭha tuah hi ṭha. A si nauhak pakhat kha nun na sim lo, amah te um um in na umter a si le a netnak ah a nu a pa ziang si ningzaktertu si ding. Zo so kha pa kha a pa cu cu pa, a nu cu ti ringring si. Si lo sawm. Curuangah hiti in ṭongnak ah ta an rak rel dah. Nunau si lo sawm, nun sim ngai lo i zuva cu pumpuar in inn ah a tlung sal i mipa a si len nu le pa ziangah siar lo i suak cu puansia thawn si lo sawm inn a kir sal a rak ti dah si. Aw, sim ding tampi a um. Na pakhat te Bible kan van siar sal thotho pei. In zawng sal hrih uh. Thufim bung 29 cang 17. Na fapa kha dan ṭha thlunnak ah nun sim awla amah i ruangah na hmai a hngal ringring ding. Anih cun ziangtik khalah na ningzahnak a suahter lo ding. A va ṭha ve ti uh law. Curuangah nu le pa in kan zoh ding i nun simnak le duhdawtnak kha bangran ten an ṭul caan ah innsang ah kan neih tengteng a ṭul a si. Tuanten nun na sim lo, na zirh lo a si le cu nu le pa ningzaktertu, nu le pa it lo i mi a tuahtu, mualphotertu ah an cang sal ding. Le panganak ah siar tlang uh si. Pathian ṭul i theihnak le lubik i retnak kha innsang cun Pathian lo in thil kan ti thei lo. Lubik ah mi kan ret kan ti le vete cun ziang si, a thu ka ngai tinak, amah ka ron tinak si. Si lo sawm. Lu ah ka ret ti fawn si, an thu ziangah kan siar lo si le thuphan si kha kha. Lu ah kan ret ngaingai lo tinak si. Curuangah Pathian hi ka ṭul kan innsungsang ah, Pathian hi kan innsang lubik a si kan ti le vete cun kan tuah ding a tum bik in a te bik tiang Bawipa ziangtin ha hi kan ti ke, kan ron ding, kan dil ding. Curuangah Sam 127 cang 1nak ah Bawipa in inn a sak lo ahcun inn saktu pawl cu an bang lak men. Bawipa in khuapi a kil lo ahcun a kiltu pawl i kilnak cu a lak men a si. Umzia sawn cu Bawipa hi kan innsang ah kan ṭul a si. Bawipa kan innsang ah lubik si aw. Kan innsang ah lubik a si. Pa in lu ah Khrih a ret i, nu in lu ah Khrih a ret i, fale in lu ah Khrih a ret a si len, innsang ah piahtana pakhat khat a um si len, nu in Pathian a pan, pa in Pathian a pan, fale in Pathian a pan ve i, Pathian ah sungkua kan tong aw sal i, damnak a um ṭheu a si. Khristian innsungsang si ruangah hin hi hnih ringring ding ha lang rung tinak si lo. Voi hnih khat cu Satan tukforhnak ruangah, damlonak ruangah, tlaksamnak ruangah, leilung tlun i um kan si ruangah hin hi voi hnih khat phul awk caan a um. Maw, thil a feh sual caan, thu a hmuh awk lo caan a um. Cu vek caan khalah cun kan lubik kha Bawipa a si ah hin cun a hnen ihsin fimnak kan dil ding i amah in kan innsungsang kha in hruai ding a si. Bawipa kha a thupi bik. Le paruknak ah ziang si, innsang caan hman tlangnak thupi tuk himi hi cu ka lo zirh rero i kei hman ka ning a zak phah deuh si. Nan caan ka hawl ve ṭen ṭo tu hi. Fale pawl hi in ngai thei nasa. Ziang si, siar si, lek tlang, to tlang, titi tlang, rawl ei tlang, thil lei tlang, a si lo len a leng lamah ziang si, lam leng tlang, retreat feh tlang, innsang in caan hmang tlang. A thupi tuk himi hi. Kannih pastor, Malaysia pastor ta hi cu hleice in kan busy ve nasa i. Kan fale in voi hnih khat cu papa in ti, in ngai duah do ve. Nan kei khal in cang thei tawk cun caan ziang vek lak khalah tu hi ka thupiter tum vivo. To tlang. Ziangvek ha kan tuah ṭheu ti si len, Cang le kei a tlangpi tun tu zan vek ta si le khun family caan a si. Zan biakinn kan khawm 10, 11, 12 khi lo theih lo thai sun lam i emergency pakhat khat um sio len nazi 10, 11, 12 kan i hlan te khi family caan ah ka hmang ṭheu. Hi vek tidai bur hi ka la ṭheu cang le lehnak phunphun ka tuah ṭheu. Hi tawk hrawng ah hin tidai hi ka ret i cucu a nu hau in kan to khawm i thlarau lam thu zianghman um lo. Khami te kha, himi le kha. Aw. Kan lek khawm i voi nga tiang neh neh kan ti. Rachel tiang in lek ve. Kan nuam em em, fang khat hman a cem lo cu maw? A cang le kan buan aw, a cang le bawhlung kan sit, a cang le khon thil dangdang in kan draw. Innsang caan a um tengteng a ṭul, a um tengteng a ṭul. Ziangtluk na busy, ziangtluk ka busy si kha len innsang caan kan pe lo si le Pathian hmaika ah innsang nun dan ding kan nung lo si. Ziangah maw? Kan lek tlang tikah in nel, kan lek tlang tikah thinlung kan thei aw, kan to tlang tikah khat le khat kha kan uap hlum aw ton cu. Curuangah nupa khal a si len ka von ti ding. Titi tlang tengteng a ṭul. Sun ah tla to tlang ding a khat tawk in. Nai aw te tlan to tlang ding a cang le khon maw? Fale tla tlawng ka le shopping mall ti vek a pahnih tla nupa tlan len tlang ding. Coffee te tla in tlang ding. A poi lo lo lo. Kan budget sumpai in kan dai lo tuk a san thu hran maw? Ziangah ti len innsang i khavek a caan hman tlang tamnak khan innsang harhdam hrisel a pe a si. USA kan Laimi piahtana ziang ha innsang caan an hmang thei nawn lo kha si. Sumpai an tlan thluh mi tampi zo ka ti hran lo maw? Curuangah an fale tlawng an kai, cule tlawng an ra tlung, an faten mah ten inn an um. Nu zan ah hna ṭuan a rong tlung cia pa feh. Nupa hman pawlkom awknak caan ṭhiṭha hman nei nawn lo. Sumpai cu an nei i, inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha an nei, asinain riahsiat za a simi cu an fale pawl mi hrekkhat cu an sung rero thlang si. Ziangahtile an fale anmah te tlan tlan an tlang i, an fale pawl in inn care lo pi an ti ve thlang cu. Kannih hnakin sumpai nan duh sawn si an ti ve thlang cu. Cule khon maw, kan fale hin a ngaingai ten ti le kum 3 ihsi in kum 13, kum 15 tiang ka von ti ke, khimi caan sung lawng kheu khaw nai zet i kan tuh ta lo le in pawlkom. Hi kum 15 hlanah na fale thawn nel aw ko, lo pawlkom in na ret lo le, an hong fala tlangval ding i, nangmah lo an tlangval maw, an fala maw, an pawlkom ding i, um har in lo tan ding. Thupi tuk, asinain tuah hin kan kawm ngai aw a si le khon cun tlangval an nei ding, an tlangval khal in ruah ding, fala an nei ding, an fala khal in ruah ding. Cule an tlangval, an fala khal kha an run hruai ding, kan titi kan kawm ding i, kan kawm aw peh vivo ding i cutin kha innsang an va thlen hnu khal le khon ka nu, ka pa, nan dam maw, in run ngaihsak ding si. Asinain hitawkah fale thawn pehzom awknak caan hman tlangnak um lo, kan karlak a hla tuk a si len nupi an nei ding i, nupi ṭha lo nawn an neih tla cun fapa pawl tla cun nupi an kuai ding i buaithlak zet. Fanu si khal le cu vek thotho. Ka rel duhmi cu kan kang aw vivo ding si. Aw. Le kan von feh hrih pei pasarihnak ah siar uhsi. Innsang rori i biakinn khawm. Himi hi a thupi tuk, a thupi tuk. Tu hi kan thar thawh vivo hmang maw ka ti LCF tla hi. Sungkua rori innsang khawm thei ding tla hin kan hawl kan dap khawm. Ti uhsi, himi hi a ṭha tuk si, a ṭha tuk rori si. Biakinn kan va khawm tikah ziang si. Thlarau lam thazaang kan ngah sal a si. Mino tete pawl in tu ṭhimnak ah Bible an siar tikah, khai ka mino pi in Bible an siar, anmah tein thazaang um ve hngal. Hla an sak tik ka mino pi in. Mi pakhat ka mang lai ringring. Malaysia caan tawkfang a hmang i Malaysia a rat hlanah ka tlawngkaipi si cu, Bible tlawngkaipi. Mizoram ah an kai cu maw? Ai khi cu yang. Tlawngkai pa pi ka rual pa kha si lo sawm a ti. A hmin cu ka rel lo ding. Zu khei si nan kai cu. Mizoram TV rori nan suah cu, khai, Malaysia kan ra tong aw. Camping nak ah rong kai. Bible tlawng le rak kai ti cu mah le Pathian thu le thiam samang san lai kha si. Samang le thu a sut vet cu buaithlak ngaingai. Samang kiang ka um ve. Thu phunphun thu sut ding le ngah tuk, Bible tlawng kai um ṭha duh lo. Keimah cu um ṭha duh lo ka ngai men cu. Thu suh le paih, thu suh ding le thei. Fim le fim kerker. A cucu kem kan hon ṭheh i caan tawkfang ah home cell pakhat ah ca a post i, mawi ah kan buai lo, mawi lo ah kan buai lo. Pu Tum Ṭhel Thang hla si maw ka ve ka ti. Mawi ah kan buai lo. Ka sa sawm ti. Mawi ah kan buai lo, mawi lo khal ah kan buai lo. Asinain Kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak thu kan buaipi sawn. Ti vek lam hoi kha ca run post ai. Kan camping kan ṭheh i a thla khat zik hrawng a si ding cumi hnuah. Ai. Hi kan unaupa hi a ti ngaingai si lo sawm ka ti. Cucu mithi kan nei LCF ah hmun hla ihsin a ra i caan remcang kan nei kan ton awk ah khan thudang ka sut duh lo. Amah ka sut lo li. Ei, na ca post tla ka rak hmu i kan camping ṭheh hnuah ka va lungawi ve Pathian lamah. Hi na nunnak na her vivo bang, na thleng vivo bang ka ti. A ṭongmi cu ka tlawngkaipi in run ti maw? Cu ka tlawngkaipi, ka topi rori, nanmah pawl tla pastor Pathian hnaṭuantu nan si. Atu kei ziangah so hiti ka um ringring a ti. Kha, khat lamah Pathian thu i a thlengnak ah khan a tlawngkaipi, a rualpi pawl tla Pathian hnaṭuannak ah tling lo cingte kan run ummi khan ziangah so kei hi hitawk ah ka um? Fapa tlan lo khan ka pa inn ah rawl ei ding ṭha ṭha tham, ziangah so kei hitawk ah vok rawl ei it in ka um? A lung a hong fim a si. Curuangah biakinn ah kan fanu kan fapa kan hruai khin a hmai an va ding ringring lo ta si men thei. Pathian duhdawtnak thlazar hnuai ah thangṭhatnak hlasaknak ah simawk zirhnak hmun an um tikah hin an rualpi lala hmang khal in thazaang an rak ngah thei si. Ka rualpa pakhat hi cuti a run ṭong tikah khan khat lamah i a thleng awknak ah kan nun khal rak tel ve ti kha ka von fiang. Kan fanu kan fapa thleng awknak khal an cu ve ka tel thei si. Curuangah mi hrekkhat in biakinn khawm an daithlan vivo bangtuk in kannih cu daithlan hlah uhsi. Pathian ratnak ni a nai vivo vekin pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin uhsi a ti. Le pariatnak ah, hreh zikte, pariatnak ah a si, khat le khat bawm awk, ren awk ton. Luk bung 10 cang 40nak ah Martha in Jesuh hnenah zoi thu si a complain kha. Mari thu si lo cu. Ka naunu in hnaṭuan hmuahhmuah ziangtin si i tun thluh a ti. Himi hi innsungsang ah hnaṭuan tun awk pang hi ol ngaingai cu ruangah innsungsang nuam, innsungsang hnget kan duh a si ahhin cun Pathian duhdan vek ding a si. Pakhat le pakhat kan bawm aw ton ding. Nu ih hnaṭuan, pa ih hnaṭuan timi a um ding si lo. A ṭul ahcun rawl khal suan ding. Nu a dam lo ahcun mop khal mop mei ding. A ṭul ahcun amah lawngte cu nu in a khuanzi lak tuk tahrat i si lo sawm. Pa hna an va ṭuan an bang em em i inn khalah rawl rak suang cuang lo. Hnipuan khal rak sop cuang lo. Pasal sal sor i sor, nupi sal sor i sor kha cu Bible tidan a si lo. Ka rel duhmi cu hnipuan sop tla khi maw pakhat lawng sop hi tla cu ai ka ti ringring. Har ka ti bikmi lakah hnipuan sop hi tel men ding. Asinain pahnih thawi sop cu nuam ka ti lala. Kan titi tlang thei cu. Hnipuan mahte tam nawn von sop tla cu keimah te ka thin a heng zik ṭheu. Asinain a tleuh cu nuam ka ti tuk. Sanun rak sop dut David, na man maw? Man, khoi kei. Keimah ten ka ti men ding a duh lo nin in bawm ve rei lo te kan ṭheh cu. Pakhat lawng i ti cu na rei tuk cu maw? Curuangah innsungsang hnaṭuan, fanau kilkhawi, sumpai hawl, ziangtinkim hi ziang si, pakhat le pakhat kan bawm aw ton ding si. A cu lo in nu tun thluh, pa tun thluh si le khai innsungsang cu a nuam thei lo, Pathian thu in a si lo. Ruangah Pathian in Adam hnen khalah khan Evi a pek tikah ziang si, bawmtu dingah si lo sawm, bawm aw ton ding. Le pakuanak ah ziang si, nun thianhlimnak, Peter kuat khatnak bung 1 cang 16nak ah, keimah ka thianhlim bangin ziangtin a ti, nannih khal thianghlim uh. Hi thianhlimnak timi hin thinlung put thianhlim ding khal a thupi, culen innsung thianhlim ding khal a thupi, toilet thianhlim ding khal a thupi, kan hnipuan angki khal a man khung a branded a si kher a ṭul, a thupi a thianhlim ding kha. Ziang ruangah ti len, no khal a balh biarbiar cun kan in duh lo pi, kan hmang duh lo pi si lo sawm. Curuangah tansinzi innsungsang khal kha a thei tawk hen cun kan fate pawl kan fial ding si lo sawm. Kan nupi kan pasal kan bawm aw ding. Nun thianghlimnak a thupi tuk. Lenglam, sunglam, tio, a um tengteng a ṭul. Pahranak ziang si, thinbangnak malter. Aw, himi hi a thupi tuk. Mah le mah a uk a thei lotu cu ziang si, khuapi kulh hruang a thim vek a si, tiah Bible a ti. Hitawk ah hin, voi nih ka cu kan stress tuk, ti vek kan ti ṭheu si lo sawm, thinbang tuk vek khan kan um kha kha, cuti ding a si lo. Kan thinbang tuknak tla kha ziang si, kan von zangter deuh ding maw? Tuisun lawng a um lo, tui caan lawng a um lo, nidang a um lai, caan dang a um lai timi te kan mang ding. Curuangah Khi kan thinbang tuk ruang i fate kawk lawk mei, nupi kawk lawk mei ti vek tla kha ṭha lo. Cu ruangah khi kan thin a bang tuk, thil pakhat khat in neng tuk a si len, ziang si, kan thinbangnak kha kan malter ding. Ai, ziangah so, kanmah tla kan von si ko ding, ziangah so kei hi hiti ka um tiam za. Tuisun hi leilung tlun a tawp ti le si cuang si lo. Maw, cutin kan von ti ding. A netnak ah ziang si, tlaksamnak thazaang pek le sim aw. Himi a thupi tuk. Pasal kan neih le ve te cun nupi in a hleice in kan palh kan mawhnak ah thazaang in pek le cuihsin in sim ngam a ṭul. Cu vek cekci in nupi khal pasal in kan sim ngam ve a ṭul si. Mah lawng sim lovin kan um aw si leng si, kan famkim thei lo. Curuangah pastor hlawhtling, pastor, Pathian mi hman kan sinak dingah cun kha kanmah in kan hmu fuh ring ce lo cu, in rak zohtu, kan thlirtu kan nupi khan kha, khami cu na ṭong dan kha fuh lo, kha cu ṭong nawn hlah. Khati na ti cu a fuh lo deuh. Cumi kha Mirang pawl cun construction criticism, constructive criticism an ti. Cumi mi a tung dingmi soiselnak an ti. Thupi tuk si. Maw, himi thu cu na uar luar tuk, na nolh tam tuk hi thu cu. Lo le hi thil hi cu. Khami kha siatnak dingah si lo, mi a tung dingtu constructive criticism kha innsang ah thupi zet si. Maw, nupi le pasal karlak ah, fate karlak ah. Le 10 kim ta, ka sang ka run khai khawm ding. A si le tuizan ah thu 11 Khristian innsungsang ah a um tengteng dingmi kan run tarlang si ko. Kan von zoh pei kan sang cio, innsang maicam, sungkua rori Pathian biaktlangnak ziang kan bang. Kan nei lo si len ka lo sawm a si. Neta ah ti hlah, tui caan ṭha bik a si. Zantin nan tlin lo le kanmah vekin zarhkar khat ah voikhat te tal ti lo hnak in a ṭha. Zantin nan ti thei le ṭha. A san zantin nan tuah in nan nam nul ka ti men ding. Nan serious lo in nan ti luklak men hnak cun uluk tak i zarhkar khat i voi hnih nan neih kha ṭha. Zantin a hmin sang i ti ve i si lo sawm. Pakhat pa i thlacam ze tuk i fang a lei top i aw lal men a ti thlacam an ti. Cu ve kha cu a ngah lo. Aw, zirh-awknak a thupi tuk ho kho. Zirh theih, hruai theih an si lai ah, ziang si, nun dan dik zirh uh si, Pathian thu zirh uh si, ziang si, hnaṭuan dan zirh uh si. Pathumnak ah ziang si, kan duhdawt awknak kha thukter sinsin uh si. Ka rori khal in, ziang si, ka lo duhdawt, ka rori khal in lawm uh si. Sui ṭongkam pawl kan duhdawtmi hnenah hmang uh si, si lo sawm, ka lungawi tuk, ka hrangah hin na sunglawi tuk, na ṭha tuk lawmmam, na ti thei tuk maw, ka lo uar tuk lawmmam maw, kha pawl, taksa dai awk, caan pek awk, nupa duhdawt awk, nun simnak kha an sual an palh caan ah khan na sim lo a si len na duhdawt lo ti si. Aw, ziang si, Pathian tel lo cun innsang a hlawhtling thei lo. Bawipa, kan innsang lu bik ah kan lo riat ringring, thu kan run ringring ding. Cu lawng hman si lo in kha caan kan hmang tlang ding. Himi hi maw Pathian thusim awk le zirh thiam co khal si lo. Kan pawlkom aw ding, kan lek aw ding, kan buan aw ding, buan tla maw? Kan ei tlang ding, kan in tlang ding, kan suk tlang ding, kan so tlang ding. Cumi kha, culen kan khawm ding. Biakinn sungkua rori thlen kan tum ding. Ka fanu, ka fapa sungkim te thlen kan zuam ding. Culen ziang si, kan tun aw lo ding. Nupi in tuah thluh seh, pasal tuah thluh seh, ka ṭuan, ka bawm ding, ka tuah ding. Culen nun thianghlimnak maw, kan thinlung put khal innsang ah thianghlim ding, lenglam khal ah thianghlim ding i, kan thinbangnak kha kan malter ding i, kan tlaksamnak ah kan sim aw, kan zirh aw. Hi pawl hi na innsungsang ah, ka innsungsang ah hnget zetin kan phun a si ah hin cun Khristian zaran innsang hnak cun kan danglam tengteng ding. Kan danglam tengteng ding. Danglam lo a theih lo, ziangah maw? Innsung i Khristian innsang tengteng a ṭulmi pawl a si. Himi pawl tla, tui kan zirmi tla, a tak rori in kanmah innsungsang ah kan samnak zawn te tla, bihkir sal in a tak i tuah suak i, cutiin Khristian innsungsang nuam hlawhtling kan din theinak dingah tuizan i kan sim kan zirhmi Pathian in kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Lungawi.